Ou te faatalofa atu i le faaaloalo tele ma le ava e tatau ai lau faasausauga Samoa i lenei itula o le aso. I ou paia faale-Talalelei, i ou mamalu faale-atunuu, tainane ou mamalu faale-Malo. E ofo alofa atu foi i le paia maualuga o le aufaigaluega totofi a le Atua, i taitai uma o Ekalesia Kerisiano i so o se fatafaitaulaga, tainane faafeagaiga taulagi, paia ma le mamalu o Aiga Sa Levi, o e o lo o outou nonomanu aua Samoa ma lona finagalo i lenei lalolagi. O le paia lava lea aua Aiga ma latou Tama, Tama ma o latou Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ou te ofo alofa atu ma faatalofa atu i le agaga faaaloalo e momoli atu ai le agaga faafetai ina ua gase ata o Malo aua le tausaga tuai ua tuanai atu 2024. A ua to malama i le vaveao ananafi ina ua tatou aulia ma le manuia le tausaga fou fiafia lenei 2025. Ua faamalo le galulue, ua faamalo le onosai, ua faamalo le tauatai, ua faamalo le tatalo, ua faamalo le nonoagamanu, ua faafetai le anapogi, aua lo tatou tapuaia o faiva alofilima a Samoa atoa, aua se tautua oo ma se tautua popo ma se tautua matapalapala a ona tagatanuu uma, aua se manuia o Samoa atoa. Ea i lenei avanoa taua, ou te ofo alofa atu ai ma faamanuia atu le Kerisimasi ma le tausaga fou manuia ua tatou aulia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, sagai ae laia o ai o le tai, o lea ua toso le faalau aua lenei tausaga fou manuia. Tatalo i le Atua e ou le mana ma lona malosi uma lava, ina ia pāpāaveloa lana tausiga, lana puipuiga ma lana leoleoga mo tatou uma. Po o fea lava le faiva alofilima na totofi ai tatou ma le tatou valaauina e tautua Samoa, ia sagai ae laia ma alo ifo tatou te tutū faatasi ina ia to manu ma ao o Malo aua le tatou tautua mo Samoa. Po o le faletino, po o le faaleagaga, o le mea sili ma taua ia taumasuasua le ipu ma ia ae i manu faiva o Samoa i lenei tausaga fou 2025 ua tatou aulia ma le manuia. Samoa ma lau faasausauga i lenei vaega o le afiafi, ua ou manatu e logo puialii le paia ma le mamalu maualuga o le tatou atunuu i se tasi lenei o mataupu taua tele mo lo outou silafia. Ua vaeseuga tatou te le i toe fesilafai i luga o televise faasalalau, aemaise foi upega o faamatalaga i tatou mataupu faamanino, mataupu faamalamalama e ala i le atinaeina o si o tatou atunuu, aemaise mataupu tuga o lo o taumafai ai le Matagaluega o Leoleo e saili le amiotonu ona o ni faalavelave sa tutupu. E pei ona silafia, ua savali nei le ova atu ma le 4 tausaga lalata le 5 tausaga le maliu ai o le atalii ia Tuau Maletino. Lenei mataupu e le o se mataupu faigofie, leaga ua fano le ola o lenei atalii, ae oo mai i le aso, e le i maua po o ai tonu le tagata na tupu ai lenei faalavelave. O lou aafiaga lenei mataupu ina ua faatulai mai ni tuuaiga tuga a nisi o faipule o le Itu Agai e faapea mai, o au nei ma le tofa ia Vaele Paiaaua Iona ua faiilagi le folauga na faatinoa le faatupuina o le maliu ma le lavea ai o le atalii ia Tuau Maletino. O i na amata ai ona taumafai i le mea gata ai le mafai ina ia fesoasoani i le Matagaluega o Leoleo e avatu ni faamalamalamaga ma ni faamaninoga e le sao lea mau. Na tuuina atu ai i aao o leoleo nisi o faamatalaga ina ia silasila ma vaavaai e fesoasoani i a latou suesuega. Na avatu foi le fautuaga i le Kapeneta, afai ua manaomia e a tatou leoleo po o le tatou Matagaluega se fesoasoani, ma ua siliga taliiseu lo latou silafia i le suesueina o le mataupu lenei. Faapea mai e le lava mau ma le lava molimau. Na ou manatu, ua uma ona folasia le aamai leoleo suesue mai fafo latou te faatinoina lenei suesuega. Samoa, e leai se mea e lilo i lalo o le mata o le la. E leai foi se po e le ao. Talitonu e i ai le taeao malama, faasino mai e le Atua na te faataunuuina ai lana amiotonu i le mataupu lenei. Peitai, e le malolo le alii o le lalolagi. Taumafai pea ana osofaiga ina ia avea le mea sao e avea ma mea sese, ae avea le mea sese e fai ma mea sao. Ua ou manatu ai ina ia logo puialii le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i le tulaga ua oo i ai le mataupu lenei. Faasilasila aloaia atu ai ina ia toa pea le tai ma ia malu le vai i lau faafofoga i lenei itula o le afiafi. Le aso a taeao i le ta o le 10, o le a ou oo atu ai i le Matagaluega a Leoleo e faatino moliaga e faasaga ia te au ona o le mataupu lenei i le maliu ai o le alo ia Tuuau Maletino. O ni upu ma ni tala sa felavasai i luga o upega o faamatalaga ma televise faasalalau e ala i le taumafai i le suesueina ma le taumafai pea ina ia manino le mata o le vai e maua ai le auga ma le faamoemoe o le mataupu lenei. Samoa ma lau faafofoga mai, e le taugofie ituaso faapenei. Aisea? E taliu ae popoe leaga o lea e matau le atunuu. I lou valaauina o au nei o le sui faipule o le itumalo Gagaifomauga Nu.3. O au o le Sui Taitai o le Vaega Faaupufai e Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O au foi o le Taitaifono o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ma o au foi o le Minisita o le Kapeneta o Faatoaga ma Faigafaiva. Tautala ma le ava ma le faaaloalo e asuasu atu ai vai malu i puega i lau faafofoga mai i lou aafiaga i lenei mataupu. Molia ai au e leoleo ina ia saili le amiotonu aua le mataupu i le maliu ai o Tuuau. Samoa ma lau tautinoga masani, silasila mai le lagi e mama au i mea uma nei. Po o fea la i ai taualumaga o faamoemoega ma taualumaga o mea la suesue, lagona pea le mafanafana mai le Atua, aua o lea e iloa le amiotonu na saili. E avea lenei avanoa ou te faapai atu ai i si ou itumalo pele, le Gagaifomauga Nu.3. Paia lava lea aua Aiga Sa Malietoa, Aiga Sa Tupua ma le mamalu i le Faletolu. Tainane foi le paia o le aiga o Mavaega, le falelima o sa na eseese, le paia o aiga tainane lau tofa le Tuua Pao ma le paia o le tatou itumalo. I ou tama faaleagaga uma, fatafaitaulaga e fia totonu o le tatou itumalo, Fagaee, Sasina, le Tui Maopo. Ia malu ava i fale la outou faafofoga mai i lau faasalalauga i lenei itula o le afiafi. Faafetai la outou tatalo, faafetai la outou faanonogamanu e ala i le tapuaia a ou alo, aua le valaauina o lo outou tofiaina o au i le tautua le tatou Malo. Peitai, e le o mapu pea le luitau o le savaliga mai lava i le amataga. E le fou i le tatou itumalo lou aafia i mataupu faapenei ogaoga. Sa tatou auai foi i nisi o tuuaiga mataga ma tuga muamua. Peitai, na aumai lava e le Atua le tali sao ma le tali faamaoni, o lea e mafua ai ona ou tulai atu pea e fai ma auauna a le itumalo. Ui o lea, ou te tatalo atu, ia malu ave i fale lo outou finagalo, ma ia toa pea le tai. Tatou saili pea i lalo o Malo, ma o tatou talitonu le mapapa o le fale faaleagaga, e tapena e le Atua mea uma, aua le faaauauina o le galuega o lo o ou taumafai e fai, aua Samoa ma lona lumanai ma le sailiga o le mataupu o lea ua ou toe aafia ai. Le paia ma le mamalu maualuga o le aulagolago uma a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Itumalo uma o lo o lagolago le Vaega Faaupufai, 35. Tainane foi lea o itumalo uma o lo o i ai sui lagolago ma sui auai o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Tainane le paia lasilasi o Samoa, o e o lo o latou lagonaina lenei feau o le momoli atu o le faamalamalama, faamanino ma faasao mea o lo o taitaiseseina ai nisi o faamatalaga o upu ma tala a nisi o le atunuu. Ou te faapai atu foi i ou aiga uma i tafailagi e fia ma ou tu taulagi e fia aua Samoa. I ou paolo ma ou faamalumaluga ou te malu ai iā Samoa atoa. O lau tatalo, ia toa le tai. Tatou faamoemoe i le Atua i le sailiga o le amiotonu. Aua tou te atugalu, ia tatou faatuatua i le Atua o lo o taoto ai le amiotonu o nei mea uma. E le faigofie le tatou savaliga i le sailiga o Malo, aua le tau faatuina o le faigamalo filifilia fou e tauavea lo tatou atunuu. Ae paga lea, o lo o fai pea ma satia lo tatou vaa i le agi mai e le savili ma le peau tā ma le peau osovale, e luitauina ai pea lo tatou faatuatua, a o tatou alo i lo tatou valaauina e tautua Samoa. Ia lava le onosai, lava le faapalepale ma ia toa le tai. Paia o au uo ma au mea mamae, o outou faafofoga mai ma paaga masani, o e o lo o outou lagolagoina le tulai atu o le tatou faigamalo filifilia, ia tatou onosai, tatou saili i le Atua e aumai se tali o lenei mataupu i se taimi vave. Lau fanau e ma si ou toalua, Mom, ia tatou loto tetele i le Atua. Faafetai mo le lagolago, faafetai mo le talosaga, faafetai mo le tapuaiga ma mea uma o lo o tutupu i lenei taimi. Ia tatou faamoemoe o le Atua o le tatou leoleo mamoe sili lea, ma na te taitai i tatou le vaomua tatou te taooto ai. Lava le tatou onosai ma le faapalepale, e saunia e le Atua le taeao muamua e manino ma malamalama ai lenei mataupu, ma taunuu ai se sulaga sanatonu, ma ia saili pea lana amiotonu. Ia alofa maia le Atua pulepule tetele lenei afiafi, paia o le faafofoga mai e Samoa i tafa e fia o le lalolagi, tatou tutū faatasi i le tatalo ma le anapogi, ia tapuaia lenei faamoemoe ina ia saili le amiotonu o lenei mataupu. Taeao aena, pe a maea ona faataunuu e leoleo a latou moliaga, po o a lava, pe fia foi, o le a tatou toe fesilafai, logo atu ina ia silafia tulaga uma o le a faasolo i ai lenei mataupu o le sailiga o le amiotonu. Manuteleina lau faasausauga Samoa i lenei itula o le afiafi, ou te alofa tele atu. Soifua ma ia manuia.